Nyob rau txoj kwv huam los yog txoj dab neeg uas kuv yuav muab coj tuaj tham piav rau peb mloog txuas mus ntxiv no mas, nws yuav los tham piav txog rau ntawm tus tib neeg lub siab phem lim hiam, siv luag tag ces muab luag tua pov tseg. Tom qab no kuj yog tau txais txoj kev txom nyem, txoj kev lwj siab kawg nkaus li. Nyob rau txoj no mas nws kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nyob rau sab Xam Nwm yog tus muab xa tuaj rau kuv thiab nawb. Mas tus txiv ntxawm nws muab txoj no tuaj nws kuj hais tias tub nawb, txoj no mas tsuas yog hnov tej niam tej txiv muab tham ua dab neeg rau yus thiab xwb. Kuj tuav tsis tau lub sij hawm los yog lub caij lub nyoog hais tias yog tshwm sim nyob rau qhov twg thiab tshwm sim nyob rau lub zos qhov twg. Es yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws cia kuv ho muab txoj no tham sawv cev li tus txiv ntxawm uas nws muab xa tuaj rau kuv ntawm kiag nawb, txhawm rau qhov kom tag nrho peb ib tsoom mloog sawv daws uas yog cov mloog los thiaj yuav nkag siab zoo nyob rau txoj no thiab. Mas tas li tus txiv ntxawm no nws kuj tau tham thiab piav qhia hais tias nyob rau lub caij nyoog paub thaum ub ntawd txawm nyob rau ib lub zos, mas tsis paub tias lub zos ntawd yog lub zos hu li cas lawm, tiam sis mas tas li hais ces yog nyob rau sab qaum teb no na, uas yog nyob rau npuab ciam teb Suav no lawm. Txawm nyob rau hauv lub zos hauv txawm muaj ib tug yawg lub npe hu yawg Tsav Txhiaj. Tus yawg Tsav Txhiaj no nws yog ib tug neeg uas ua li cov laus hais, khuv khuv xim nyiaj txiag kawg nkaus na, yog ib tug neeg txuag txuag nyiaj txiag kawg nkaus li. Sim neej no nws khwv tau nyiaj ib npib ib xu ces nws yeej tsis siv li na. Khwv tau npaum cas los khaws cia tag nrho xwb, yeej tsis yog hais tias yuav thau coj los mus siv ua lag ua luam, yuav nyuj yuav twm coj los tu. Ib lub xyoos los yog ib xyoos ntuj zeeg no mas nws tsuas yog thau me ntsis me ntsis coj los mus yuav khaub ncaws, yuav ris, yuav uas tsho khaub ncaws khau tej ntawd rau me tub me nyuam hnav xwb. Ces nws niag txuag txuag nyiaj kawg nkaus li lauj. Sim neej no yeej tsis thau nyiaj los mus yuav ib qho nqaij los yog yuav ib qho zaub dab tsi qhov twg coj los siv hauv lub vaj lub tsev li, txhua tsav txhua yam ces yog los pem liaj pem teb los tag nrho xwb. Ces niag txuag txuag nyiaj thiab niag nplaum nplaum kawg nkaus na, kwv tij neej tsa tuaj qiv tuaj txais los nws yeej tsis kam qiv tsis kam txais li ntag. Ces tom qab no lauj, nws twb khwv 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 nrog nws poj niam nkawd khwv los tau muaj 20 tawm lub xyoo lawm. Ces cov nyiaj uas nkawd khwv thiab nkawd khaws cia ntawd twb yog tau 40 tawm choj lawm. Ces nkawd muab ntim rau hauv ib lub hub ces nkawd coj mus faus no, nkawd muab coj mus faus. Nkawd kuj tsis yog yuav faus qhov twg thiab, nkawd faus kiag rau ntawm nkawd tus taw txaj uas yog nkawd lub txaj nkawd pw pw hauv tsev hauv ntawd na. Ces xyoo ntawd tau muaj ob xyoos ntawd ces khwv tsis tau nyiaj li lawm ces yeej tsis tau khawb lub hub nyiaj ntawd coj los saib li lawm, muab faus rau hauv uas taw txaj li ntawd ces nkawd lub siab ces nkawd tias yog pheej khawb mus khawb los ces tsam muab leej twg pom los yog neeg qhov twg soj yus pom ces tsam lawv tuaj nyiag no na. Ces nkawd cov nyiaj nkawd muab tso rau hauv hub muab faus av cia li ntawd tau ob lub xyoos ces los rau xyoo ntawd ntag lauj. Tus yawg Tsav Txhiaj no tus tub na txawm nto nto hluas nraug lawm. Yawg Tsav Txhiaj tus tub ntawd thiaj li mus tham hluas nkauj ces noj kiag 30 ces yawg Tsav Txhiaj tus tub ntawd thiaj li yuav kiag poj niam los yog tias yuav nyab los kiag no na. Ces thaum yuav tus nyab los txog li ntawd ces twb ua plig rau tus nyab tag. Ces thaum no twb mus teem tshoob ces niam tais yawm txiv hais tias lub hli tom ntej ces hli xiab ces nej tuaj peb noj tshoob na no ces twb mus teem tshoob tag li no lawm. Ces lub sij hawm twb dhau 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 los tom qab no ces los rau hmo ntawd ces hais tias tag kis ces yuav tsa mej koob ces tag kis ces yuav sawv kev mus noj tshoob no na. Ces hmo ntawd tsaus ntuj ces yawg Tsav Txhiaj thiab pog Tsav Txhiaj nkawd mam li hais tias tsis muaj nyiaj ces yuav tau muab cov nyiaj uas nkawd khwv khwv khaws cia ntawd thau coj los mus siv, yuav coj mus ua tshoob ua kos no na. Ces hmo ntawd twb yog ib tag hmo kiag lawm, ces nkawd ob tug niam txiv mam li los mus khawb nkawd cov nyiaj no na. Ces ua cas nkawd txawm los mus khawb ces khawb kiag ncaj ncaj qhov chaw uas thaud nkawd muab faus tso rau hauv. Ua cas nkawd khawb kiag ncaj ncaj qhov chaw nkawd faus ntawd rau hauv. Thaum xub thawj mas nkawd khawb mas nkawd faus mas faus tob thaj tsam li ib dos no xwb os, ces yeej txog rau lub ncauj hub lawm. Ua cas nkawd khawb kiag mus li ib dos ntau rau hauv ua cas tsis pom lub hub tsis pom lub ncauj hub li no na. Ces twb ua rau yawg Tsav Txhiaj poob siab nthav ntag lauj hais tias ua, ua cas ho tsis pom lub hub nyiaj. Ces txawm khawb kiag ib qho ncig los yog tias ib qho niag dav tsawv kiag, thaj tsam li luaj nkaus li lub vab ntawd los ua cas tsis pom hub nyiaj li lawm. Xav tias ntshe faus tob zog rau hauv lawm, rov qab khawb me ntsis hauv qab ntxiv tob txij nkaus li hauv caug, ua cas tsis pom hub nyiaj li lawm thiab. Ob, thaum no yawg Tsav Txhiaj thiaj li hais rau tus pog Tsav Txhiaj uas yog tus poj niam hais tias, Ob, koj niam, ua cas tsis pom hub nyiaj lawm, puas yog tias koj khawb coj mus hloov chaw lawm? Pog Tsav Txhiaj hais tias, Ob, kuv tsis tau khawb lawm, nyiaj thaum koj faus tso qhov twg ces yeej nyob qhov ntawd xwb, kuv yeej tsis tau kov tsis tau khawb li. Nkawd ob tug niam txiv thiaj li tias, Yog li ntawd ces khawb ntxiv, tej zaum ntshe khawb tsis ncaj chaw xwb. Rov qab khawb kiag dav zog rau tom ntej zog, fuas kiag tom ntej zog dav zog li ntawd ntxiv los ua cas khawb tsis pom hub nyiaj li lawm. Ob, thaum no poob siab nthav ntag lauj. Ob tug niam txiv thiaj li tias, Ub, tsam yog muaj tub sab nyiag lawm pob. Ces nkawd xav hais tias yog tub sab nyiag, tab sis mas nkawd xav kiag hais tias yog tub sab nyiag no mas yuav tsum pom khawb tej av no tshiab tshiab lawm. Nkawd mus liaj mus teb los nkawd yeej mus rov qab ntau xwb, yeej tsis tshua pw tom liaj tom teb li. Ces yog tias tub sab khawb no mas yuav tsum pom av txawv txav li cas no na. Ces qhov niag av thaum nkawd khawb ntawd los av yeej tseem tawv tawv zoo nkaus li thaum uas nkawd faus tag ntawd xwb. Av yeej tseem tawv tawv, av yeej tseem ceev ceev khov kho li qub ntawd xwb. Ces thaum no nkawd thiaj li khawb kiag ncig tag nrho nkawd lub qab txag ntawd, qhov chaw nkawd pw uas yog nkawd lub qab txag ntawd ces nkawd muab khawb tsuag tsuag tag nrho los ua cas tsis pom li lauj. Hmo no ces nkawd ob tug niam txiv no muab khawb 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 ib hmos kaj ntug plaws ub tsis pom nyiaj. Tag kis no ces ub nyuaj siab lauj, ob tug thiaj li mus sab laj kiag rau tej kwv tej tij tias, Ub, ua li cas wb cov nyiaj xyov cia li pawv qhov twg li lawm, tsis paub xyov yog leej twg nyiag los xyov ua li cas nawb. Thaum no tej kwv tej tij nug hais tias ntshe yog nkawd tsis nco qab chaw lawm xwb pob. Nkawd kuj hais tias nkawd nco qab chaw ntag, qhov chaw nkawd faus ces yog qhov chaw nkawd khawb xwb. Tej kwv tej tij hais rau nkawd tias, Yog neb tsis xav li cas no neb kuj qhia peb ua kwv ua tij, peb mus nrog neb nrhiav seb ho nrhiav puas pom. Los tus yawg Tsav Txhiaj thiab pog Tsav Txhiaj nkawd kuj tsis kam no na, nkawd ntshai hais tias nyob tsam tej kwv tij sawv daws ho paub nkawd qhov chaw ces tsam tej kwv tej tij ho cia li tuaj mus nyiag khawb ua ntej lawm no na. Ces thaum no lauj, twb txog kiag sij hawm hnub ntawd twb yog hnub tsa kev kiag lawm ces yawg Tsav Txhiaj thiaj li mus thov kiag yawg Tsav Txhiaj ib tug kwv na, txais tus kwv nyiaj kom cia li txais ib qho nyiaj rau yawg Tsav Txhiaj hnub qab nram ntsis. Yawg Tsav Txhiaj nrhiav tau yawg Tsav Txhiaj qhov nyiaj ces yawg Tsav Txhiaj mam li rov qab nqa coj tuaj mus ntxiv rau tus kwv no na. Ces thaum no lauj tsis pom qab yuav ua cas, sij hawm ti tes ti taw dhau li lawm ces yawg Tsav Txhiaj tus kwv thiaj li tau txais ib qho nyiaj rau yawg Tsav Txhiaj coj los mus ua tshoob rau yawg Tsav Txhiaj tus tub ces hnub ntawd lawv txawm tsa kiag mej koob sawv kev mus ces hnub ntawd lawv mus noj tshoob kiag lawm ces tus pog Tsav Txhiaj thiab yawg Tsav Txhiaj nkawd tos kiag tsaus ntuj na. Tsaus ntuj kiag noj hmo tag nrho neeg zej zog pw kiag ntsiag ntsuag qees ntawd lawm ces yawg Tsav Txhiaj thiab pog Tsav Txhiaj nkawd muab kiag nkawd lub txaj ntawd rhuav tsuag tsuag muab nqa pov kiag rau sab nraud ces nkawd ob tug niam txiv leeg rab hlau ces khawb ntag lauj. Khawb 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 tag nrho nkawd lub txaj ntawd los ua cas tsis pom li ntag. Ob, xyov yog mus qhov twg li lawm. Thaum nkawd faus tob thaj tsam li ib dos xwb tab sis mas tam sim no nkawd khawb txij nkaus li hauv caug los ua cas tsis pom li lawm. Ob, tsis paub yuav ua cas. Kaj ntug tag kis hnub tshiab ntawd ces yawg Tsav Txhiaj thiaj li teb ncaj qha tuaj mus thov ib tug phauj txawv txawv saib yaig kom tus phauj ntawd pab saib seb nkawd cov nyiaj ntawd ho puas nyob lawm, seb tub sab ho puas tau nyiag los yog li cas. Txawm mus thov kiag tus phauj ntawd, tus phauj ntawd txawm saib tsuag tsuag tag nrho ces tus phauj ntawd hais rau yawg Tsav Txhiaj hais tias, Ub, koj cov nyiaj no mas tseem nyob na, tab sis koj cov nyiaj no mas nws txav chaw lawm. Koj cov nyiaj no nws txav chaw lawm, nws muaj me toj nqus koj cov nyiaj no mas nws muab koj cov nyiaj no nqus mus tso rau ib qho chaw qhov twg lawm. Mas tam sim no mas yuav yog tus neeg nws txawj tuaj ua khawv koob dib cov nyiaj, nqus cov nyiaj rov qab los mas koj thiaj li tau na, yog tsis muaj tus neeg tuaj pab tau qhov no ces tej zaum xyov koj puas yuav tau koj cov nyiaj lawm. Ces yawg Tsav Txhiaj hais rau tus phauj ntawd hais tias seb tus phauj ntawd puas paub, yog tus phauj ntawd paub no ces kom tus phauj ntawd tuaj pab. Tus phauj ntawd tias tus phauj ntawd tsis paub na, nws tsuas paub saib yaig xwb, yuav kom paub tuaj mus dib nyiaj, hu nyiaj kom nyiaj rov qab los nyob qhov chaw qub ces nws tsis paub. Yawg Tsav Txhiaj nyuaj siab lauj, los txog tsev sab laj kiag rau tus poj niam hais tias, Ub, koj niam, kuv mus kom lawv saib yaig ces lawv hais tias cov nyiaj tseem nyob no tab sis mas nyuab lawm. Txog txij yuav tau cov nyiaj los yuav tsum yog mus nrhiav kom tau tus neeg txawj tuaj dib cov nyiaj, nqus cov nyiaj no rov qab los nyob rau qhov chaw qub mas thiaj li tau. Ho yog nrhiav tsis tau tus neeg tuaj ua khawv koob dib cov nyiaj ntawd kom cov nyiaj rov qab los ces tej zaum ntshe yuav tsis tau cov nyiaj lawm. Thaum no lauj, nkawd ob tug niam txiv ces nyuaj siab ntag lauj, sib ceg ntsuag qees ntag, hais tias yog tim koj hais tias yog tim kuv. Thaum twb hais tias kom muab ua ob qho chaw faus nyiaj ntau ntau lawm, tsam muaj tub sab nyiag los. Ib tug hais tias faus ua ib qho chaw, ib tug tias faus ob qho chaw no ces ob tug txawm sib ceg no na, hais tias yog tim koj tim kuv xwb. Yog thaum koj mloog kuv hais ces txawm pawv ib qho los yeej tseem tshuav ib qho. Ces tam sim no nkawd ob tug niam txiv ces sib ceg ntsuag qees hais tias yog tim koj tim kuv. Ces hnub tshiab kiag xwb ces tus tub tus nyab lawv twb mus xaus tshoob los txog lauj. Ces thaum no lauj, noj kiag tshoob lawv los tiam mej koob ntawd ces tus pog Tsav Txhiaj thiab yawg Tsav Txhiaj nkawd thov kiag kwv tij ntag tias, Ub, seb nej leej twg ho puas paub tus neeg uas yuav tuaj dib cov nyiaj, ntxias cov nyiaj kom cov nyiaj rov qab los nyob qhov chaw qub no ces qhia lauj. Tej zaum mas ntshe muaj mem toj nqus wb cov nyiaj no lawm, ces wb cov nyiaj no txav chaw mus nyob rau qhov chaw tshiab lawm. Ces yog nej leej twg paub hais tias leej twg txawj no ces qhia lauj, qhia wb es wb yuav mus thov tuaj ua seb ho puas tau wb cov nyiaj lawm. Tej kwv tej tij nug ces thaum no nkawd mam li qhia na hais tias nkawd yeej faus kiag tso rau hauv txaj hauv no xwb ntag, tab sis mas xyov yog ua li cas cia li pawv lawm no na. Thaum no nkawd nrhiav txhij nrhiav txhua tsis pom lawm ces yuav tau thov kwv thov tij nrog nrhiav no na. Ces thaum no tej kwv tej tij thiaj li hais tias yog hais tias nej yuav kom peb nrhiav peb pab no ces ua li no na, txhob maj mus nrhiav tus neeg tuaj ua khawv koob ntawd, tej ntawd los yuav poob nyiaj poob txiaj thiab. Ces hnub no peb xaus tshoob na, hnub no peb xaus tshoob tiam mej koob qhov no ces tag kis peb cov kwv tij txiv tub, peb mam li tuaj sib pab khawb nej lub tsev no, khawb kiag nej lub uas plag tsev no seb neb hub nyiaj ntawd ho txav mus nyob rau qhov twg lawm. Yog hais tias tsis pom tiag tiag lauj no ces peb mam li nrhiav lwm lub tswv yim los yog tus neeg uas nws txawj ua khawv koob dib nyiaj no na. Ces thaum no lawv thiaj li sib tham li ntawd, hmo no ces lawv thiaj li xaus tshoob tsuag tsuag los yog tiam mej koob tsuag tsuag tag nrho ces kaj ntug kiag tag kis ces cov kwv tij txiv hlob txiv ntxawm sawv daws tuaj ntag lauj. Leej rab hlau leej rab hlau tuaj ces muab tej khoom vaj khoom tsev hauv thau tsuag tsuag tawm tag nrho coj mus tso rau nraum zoov sab nraud ces lawv sib pab khawb ntag lauj, khawb pig pig poog poog, kev khawb kev yawm av, kev khawb kev yawm av, khawb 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 tag nrho lub plag tsev ntawd los ua cas tsis pom txog hub nyiaj ntawd xyov yog nyob qhov twg li lawm no na. Ces hnub no lawv khawb tag nrho los ua cas tsis pom li ces thaum no lawv thiaj li tag tswv yim. Lawv hais tias, Ub, yog zoo li no ces tej zaum yeej yog mem toj nqus ua li hais ntawd lawm, ntshe nws muab nqus mus deb lawm ces ntshe yuav tau mus nrhiav tus neeg los yog tus txiv dab uas nws txawj tuaj ua tej dab dib cov nyiaj ntawd kom rov qab los nyob qhov qub li no mas ntshe thiaj li yuav tau xwb, ho yog tsis li ntawd ces ntshe yuav tsis pom lawm. Ces thaum no lawv thiaj li tsum li ntawd ces mam li sib nug sib nug sib nug ces twb tau muaj li ib lub xyoos tom qab na. Ces mam li sib nug sib nug ces muaj ib co kwv tij Hmoob Suav ua lag ua luam tuaj txog rau Nplog teb no ces sib nug sib nug ces cov kwv tij Hmoob Suav ntawd thiaj li hais tias, Ub, nyob rau puag nraum peb teb chaws puag nraud mas muaj ib tug thaub Suav laus na. Tus thaub Suav laus ntawd mas nws txawj ua cov dab uas dib cov nyiaj ntawd tiag, yog hais tias nej nyiaj pawv li no no mas yuav tau mus raws tus ntawd. Ces thaum no yawg Tsav Txhiaj cov nyiaj ntawd ntau heev lawm, yawg Tsav Txhiaj thiaj li nrog cov kwv tij Hmoob Suav ntawd tuaj mus no na. Tuaj mus ces cov kwv tij Hmoob Suav ntawd thiaj li coj yawg Tsav Txhiaj mus ntsib tus thaub Suav laus ntawd ces txawm mus hais rau thaub Suav laus nrog thaub Suav laus sib tham tag, qhia tej hauv paus hauv ntsis rau thaub Suav laus tag ces thaub Suav laus thiaj li hais tias, Yog hais tias neb cov nyiaj ntawd tub sab tsis tau nyiag ces kuv mus ua dab ua khawv koob dib ces cov nyiaj ntawd yeej kawg rov qab los xwb. Tab sis mas hnov mus rau puag nraum nej teb chaws puag nraud no mas deb dhau li lawm, mas yuav tau siv dag siv zog mus ko taw ob hnub ke peb hnub ke mas thiaj li mus txog. Seb koj yuav muab nqi dag nqi zog rau kuv li cas, yog hais tias mus ua tau cov nyiaj rov qab los rau koj ces seb koj yuav muab li cas. Tus yawg Tsav Txhiaj no thiaj li hais kiag tias, Ub, kuv cov nyiaj mas muaj yog 40 tawm choj na, mas yog hais tias koj mus nrog kuv ua tau kuv cov nyiaj ntawd rov qab los rau kuv ces kuv muab kiag 10 choj rau koj ntag. Kuv tuaj 30 tawm choj ho muab kiag 10 choj rau koj no na. Ho yog hais tias mus txog es koj ua tsis tau cov nyiaj no rau kuv no ces nqi dag nqi zog nqi nyiaj ub no ces kuv tsis muab rau koj na, kuv tsuas yog hais tias nrhiav zaub nrhiav mov rau koj noj kom txog rau thaum koj rov qab los mus tsev li no xwb. Tus yawg Suav laus ntawd thiaj li tias, Ua li ntawd los tau no ces txawm sib tham li ntawd ces tus yawg Tsav Txhiaj no thiaj li coj tus thaub Suav laus no tuaj no na. Ces thaum tus thaub Suav laus no tuaj txog ces cov neeg nyob rau hauv zos ib nrab kiag yeej pom thiab yeej paub hais tias yog tus yawg Tsav Txhiaj no coj tus thaub Suav ntawd tuaj dib yawg Tsav Txhiaj cov nyiaj no na. Thaum tuaj txog ces tus thaub Suav laus ntawd thiaj li nug yawg Tsav Txhiaj hais tias, Koj cov nyiaj ne ua li koj muab faus tso rau qhov twg? Yawg Tsav Txhiaj thiaj li coj kiag thaub Suav laus nkag kiag rau hauv txaj taw tes kiag rau hais tias, Kuv faus kiag qhov no rau hauv ntag. Tus thaub Suav laus no thiaj li tias, Yog li ntawd no ces ua li no na, khawv koob ua dab no mas kuv muaj, tab sis tam sim no mas yog hais tias yuav kom cov nyiaj no rov qab los nyob qhov chaw qub ces koj mus qiv mus txais kom tau li uas tsib choj los tau, 10 choj los haj yam zoo na. Yog hais tias yim ntau no ces lub zog nqus cov nyiaj ntawd rov qab los nws yim muaj zog xwb. Ces yog koj nrhiav tsis tau kiag los kom tau li tsib choj, qiv kom tau li tsib choj coj los rau kuv ua dab, muab tsib choj ntawd dib kom cov nyiaj tod rov qab los nyob rau qhov chaw qub ces khawb ces nyob hauv xwb ntag no na. Ces thaum no tus yawg Tsav Txhiaj thiaj li mus qiv kiag yawg Tsav Txhiaj ib tug txiv ntxawm cov nyiaj na. Qiv kiag tau tus txiv ntxawm ntawd yog tsib choj ncaj qha los txog ntua ces hmo ntawd ib tag hmo dua kiag na. Twb yog ib tag hmo kiag li ntawd lawm ces tus yawg Tsav Txhiaj thiab tus thaub Suav laus nkawd mam li hlawv xyab ces tus thaub Suav laus no mam li ua dab ua khawv koob no los mas. Ces muab kiag cov nyiaj ntawd coj los mus tso kiag rau qhov chaw uas thaum uas yawg Tsav Txhiaj faus yawg Tsav Txhiaj hub nyiaj ntawd na, muab tsib choj ntawd coj los tso kiag rau qhov chaw ntawd ces hlawv xyab hlawv ntawv, thaub Suav laus hlawv kiag ib tug xyab tso kiag rau ntawd ces thaub Suav laus nws txheev nws dab ces hais kiag rau yawg Tsav Txhiaj hais tias, Thaum twg kuv txheev dab na, yog kuv hais tsis tau tag, kuv txheev dab tsis tau tag los yog tus xyab no kub hnyiab tag lawm ces koj cia li mus khawb tam sim ntawd na, khawb kiag ncaj ncaj qhov thaum koj faus ntawd ces koj hub nyiaj nyob kiag qhov ntawd. Yawg Tsav Txhiaj thiaj li tos ces thaum no thaub Suav laus txheev dab ces nws ua nws li li loo loo li li loo loo ho. Yawg Tsav Txhiaj ces ntsia rawv tus xyab seb thaum twg tus xyab kub tag nrho ces yawg Tsav Txhiaj yuav khawb xwb ntag. Yawg Tsav Txhiaj tos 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 tus xyab ntawd kub kiag tag nrho kiag lawm tiag lauj no ces yawg Tsav Txhiaj thiaj li nqa hlau mus khawb pig poog ces nyuam qhuav khawb kiag ob peb hlau xwb ces twb nrov nrheeb rau lub ncauj hub tawg kiag lawm ces ub yog tiag. Hlib tsuag tsuag hlib tsuag tsuag ces ub yog tiag lauj, yog kiag hub nyiaj lawm. Yawg Tsav Txhiaj mas luag nrov tsis nrov hais rau pog Tsav Txhiaj tias, Koj niam lauj, rov qab tau wb cov nyiaj lawm lauj no ces thaum no na, yawg Tsav Txhiaj thiaj los hais rau thaub Suav laus hais tias, Tau lawm tau lawm no ces thaub Suav laus thiaj li tsum qhov niag uas txheev txheev dab ntawd ces thaub Suav laus mam li rua qhov muag ces mam li sawv los nrog yawg Tsav Txhiaj muab cov nyiaj ntawd suav ces ua cas tseem nyob txwm li qub no na. Cov nyiaj yeej tsis tau ploj tsis tau pawv ib npib ib xu li, cov nyiaj yeej tseem nyob txwm li thaum uas nkawd muab faus tso rau hauv no na. Ces thaum no lauj, hmo ntawd kiag lawv kuj nyob nyob kaj ntug kiag ces hnub no ces tej kwv tij txawm nug yawg Tsav Txhiaj hais tias, Neb ua hauj lwm puas qoo xwm li cas no ces yawg Tsav Txhiaj kuj tias, Qoo lawm ntag, rov qab nrhiav tau lawm. Ces tej kwv tij sawv daws twb nrog paub no na. Ces hnub ntawd ces thaub Suav laus txawm hais rau yawg Tsav Txhiaj hais tias, Ob, tej zaum tag kis ces thaub Suav laus yuav rov qab los mus tsev no ces yawg Tsav Txhiaj kuj tias, Ua li ntawd no ces los mus rau hmo no noj hmo tag nrho ces thaub Suav laus thiaj li hais rau yawg Tsav Txhiaj hais tias, Ua ntej yuav tuaj ces koj yeej hais li no rau kuv lawm na, ces tam sim no wb twb nrhiav tau koj cov nyiaj rov qab rau koj lawm, ces koj yuav tau muab cov nyiaj faib ib qho rau kuv li thaum uas wb sib tham. Yawg Tsav Txhiaj tsis xav faib li ntag lauj, yawg Tsav Txhiaj ces ua tuj tw rau pem rau nrad. Thaub Suav laus hais tias, Koj ua li ntawd tsis laib lauj, yog koj tsis kam rau kuv mas tsis tau li. Kuv tuaj no tuaj deb lawm, siv dag siv zog, muab siav ciaj pauv siav tuag tuaj puag Suav teb rau nej Nplog teb no, mam li cas los koj yuav tsum them kuv na. Yawg Tsav Txhiaj ua tsis tau tes, yawg Tsav Txhiaj thiaj li hais tias, Muab los muab no ces yawg Tsav Txhiaj thiaj li muab tau yog 10 choj ntawd coj los mus rau thaub Suav laus no na nyob rau hmo no. Ces thaum muab cov nyiaj tag li ntawd rau thaub Suav laus ces pw txog ib tag hmo ces yawg Tsav Txhiaj txawm hais rau tus poj niam hais tias, Ub, koj niam, ua cas niag tsov tom Suav laus no nws twb tsis tau nrog yus khwv ib hnub, tsis tau nrog yus tiv tshav tiv nag es hnub no nws nyuam qhuav tuaj nrog yus ib nyuag hmo no xwb nws twb tau 10 choj no lawm mas khib yus dhau li lawm. Ua li no na, tag kis ces kuv sawv ntxov ntxov mus nyob puag tim ncauj ke tos kev na, ces kuv yuav muab thaub suav laus no dov toj ntag, kuv yuav muab nws dov rau nram qab ke ces kuv rov qab nqa kom tau wb 10 choj ntawd rov qab los mus rau wb no na. Ces pog Tsav Txhiaj los tsis cheem yawg Tsav Txhiaj thiab ho pog Tsav Txhiaj kuj tias ua li ntawd los ua, vim rau qhov tias 10 choj no mas ntau dhau li lawm, khuv xim dhau li lawm. Ces txawm sib tham li ntawd ces tag kis ntawd twb tsis tau pom kev ces yawg Tsav Txhiaj twb nqa phom Hmoob teb ncaj qha tuaj mus nyob rau puag tim daws puag tim no tos lawm ntag lauj. Tag kis ntawd ces pog Tsav Txhiaj sawv los ua tshais ces thaub suav laus sawv los txog ua cas ho tsis pom yawg Tsav Txhiaj lawm. Ces thaub suav laus thiaj li nug pog Tsav Txhiaj hais tias, Es yog li ntawd tus yawg Tsav Txhiaj ho mus qhov twg lawm? Ces thaum no pog Tsav Txhiaj hais rau tias, Ub, tag kis no ces nws sawv ntxov ntxov mus cuav zos rau puag nraum zos Hmoob puag nraud lawm no. Ces thaub suav laus nws twb xav twj ywm hauv siab lawm na, qhov no mas tas li yus xav xwb, ntshe thaub suav laus no twb ntshai lawm na. Ces thaub suav laus thiaj li hais rau pog Tsav Txhiaj tias, Yog li ntawd ces koj ua ib qho mov, ntim ib qho su rau kuv na, tej zaum hnub no kuv yuav mus tsev no. Ces pog Tsav Txhiaj kuj tias ua li ntawd. Ces noj kiag tshais tag nrho pog Tsav Txhiaj ntim kiag tau ib qho mov su rau thaub suav laus ces thaub suav laus thiaj los mus lawm no na. Ev kiag lub hnab muab kiag 10 choj ntawd ntim kiag rau hauv lub hnab ces ev kiag lub hnab ntawd los mus lawm. Ces ntshe thaum thaub suav laus los txog rau nram tej qab zog tej nrad ces ntshe thaub suav laus nws xav hais tias, Ub, tus neeg no mas tej zaum ntshe nws muaj lub siab xav phem lim hiam yuav ua li cas rau yus lauj, es ntshe nws thiaj li sawv ntxov mus nyob qhov twg tos yus kev lawm ntag no na. Ces thaub suav laus no nws txawm muab kiag nws 10 choj ntawd coj mus zais lawm no na, muab 10 choj ntawd coj mus zais lawm ces ua cas yawg Tsav Txhiaj nyob puag tim roob los yog puag tim daws tos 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 thaub suav laus los txog ntua ntawm lub daws ntawd ces yawg Tsav Txhiaj cia li nqa loo yawg Tsav Txhiaj rab phom tam sim ntawd tsom ncaj ncaj rau thaub suav ntawd hauv siab ces yawg Tsav Txhiaj teb qeb tom no phom nrov poog thaw tho xwb ces teb thaub suav laus hauv siab ces thaub suav laus ntog kiag ntawm plawv kev ntag lauj. Yawg Tsav Txhiaj thiaj li sawv tsees tam sim ntawd ces ob ncaj qha los mus tshawb kiag thaub suav laus lub hnab, ua cas hnab qhuav qhawv xwb, hnab sib khuav xwb. Ub, thaub suav laus no xyov yog nws muab nyiaj zais rau qhov twg lawm lauj no ces yawg Tsav Txhiaj tseem qw thiab nug hais tias, Koj muab nyiaj zais qhov twg lawm no ces thaub suav laus yeej hais tsis tau ib lo rau yawg Tsav Txhiaj lawm na, ntsaj kiag ob suab nrov qawg li ntawd xwb ces thaub suav laus tuag kiag lawm. Yawg Tsav Txhiaj saib zoj, Ub, tsov tom no ntshe muab nyiaj zais qhov twg lawm ces kav liam ntag, nws tuag li no los xij no ces yawg Tsav Txhiaj cia li muab thaub suav laus no dov kiag rau nram qab ke nrad ib qho niag tsis deb thaj tsam li ob dag rau nrad xwb ces yawg Tsav Txhiaj cia li khiav rov qab los rau tim zos lawm lauj no ces thaum no yawg Tsav Txhiaj los txog, pog Tsav Txhiaj txawm nug hais tias, Ua li cas, puas tau cov nyiaj? Yawg Tsav Txhiaj tias, Ub, tsis paub xyov niag thaub suav laus ntawd xyov yog nws muab cov nyiaj zais qhov twg lawm na mas kuv tua nws ntog tid ces nrhiav tsis pom cov nyiaj li. Ntshe nws ntshai ces ntshe nws twb muab cov nyiaj zais lawm. Ces pog Tsav Txhiaj thiaj li tias, Ub, yog li ntawd yuav ua li cas? Yawg Tsav Txhiaj kuj tias, Tsis paub ua cas lawm ces kav liam no ces tsum no na. Ces twb tau muaj li tsib hnub rau hnub tom qab no ces ub, cov neeg mus liaj mus teb dhau qhov niag kev ntawd ua cas tsw tsw lwj. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd mam li mus xauj ces ub, ua cas yog niag thaub suav laus tiag lauj no ces tus kwv tij Hmoob ntawd los txog rau tim zos ces mam los hais rau sawv daws hais tias, Ub, leej twg siab phem muab niag thaub suav laus tua puag tim qab ke puag tid lawm. Ces thaum no lauj, suav los nws yog nws suav, Hmoob nws yog nws Hmoob, nyias nyob nyias ib lub teb chaws li no lawm. Nyob li yav tag los ces yog yeeb ncuab thiab xwb no los mas ces yeej sib sib chim ces sawv daws kuj tias kav liam niag tsov tom suav liab ntawd, nws tuag nws, nws zov nws qab ke ntawd ces tsum, yeej tsis muaj leej twg tuaj hais no na. Ces sawv daws yeej tsis mus kov, yeej tsis mus muab thaub suav laus ntawd lub cev faus li ces ob, sij hawm twb dhau los ntev lauj. Sij hawm twb dhau los ntev ntshe yuav tau cheeb tsam li uas ob lub hlis ntau los yog peb lub hlis ntawd lawm. Ces tus thaub suav laus no lawv cov kwv cov tij tos tos ua cas tsis pom los li ces tus thaub suav laus no cov kwv cov tij lawv thiaj li tuaj nrhiav ces ub, tuaj txog kiag rau ntawm lub zos no ces tuaj nug kiag hais tias sawv daws puas paub tus lub npe hu Tsav Txhiaj no ces nug ces cov neeg kuj qhia tias paub kawg no ces tus thaub suav laus ntawd cov kwv cov tij thiaj li teg ncaj qha tuaj nug kiag yawg Tsav Txhiaj hais tias, Ua li ntawd lawv tus kwv tij tuaj nrog yawg Tsav Txhiaj nrhiav yawg Tsav Txhiaj cov nyiaj no es nws ho los mus tsev li cas lawm, ua cas tau ob lub hlis no ho los tsis tshab no na. Ces thaum no yawg Tsav Txhiaj thiaj li hais rau tias, Ub, los lawm lauj, nws tuaj nrog kuv ua hauj lwm tib hmo ntau ntawd xwb ces tau kuv cov nyiaj lawm ces faib kiag nyiaj rau nws tag nrho ces nws los mus lawm. Ces tsis paub tias xyov yog nws los mus ua nws li cas lawm na, mas twb los tau ntshe yuav muaj li ob lub hlis ntau no lawm. Ces cov kwv cov tij uas yog thaub suav laus cov kwv cov tij ntawd tsis ntseeg li ntag, hais rau yawg Tsav Txhiaj tias, Ub, kwv tij, peb tus kwv tij ntawd los koj yeej tuaj thov muaj txiag muaj ntsig seb nej ua li cas rau lawm, yuav tau qhia peb lais. Yawg Tsav Txhiaj yeej hais tias tsis tau ua li cas rau nws li ntag, nws yeej mus nws lawm, ces tsis paub tias xyov yog nws mus nws qhov twg lawm na, nej mus nrhiav lwm qhov chaw no. Ces ub, cov suav ntawd txawm rov qab no na. Ces cov suav ntawd txawm los nug cov neeg nruab zej nruab zog ces ntshe muaj cov qhia thiab no los mas. Ces ntshe cov hais rau hais tias, Ub, nej tus neeg no mas tuaj nrog yawg Tsav Txhiaj ua hauj lwm tag mas nws los mus tsev ces muaj neeg siab phem tos nws kev ces muab nws tua tuag puag tim qab ke puag tid lawm. Ces nej yog nej ib haiv neeg, nej yog nej suav, nej muaj nej dab nej qhua, ces peb yog peb Hmoob, peb muaj peb dab peb qhua ces peb tsis muab nws ua kev cai na. Nws tuag nws tim qab ke ces peb ntshai ntshai ces peb yeej tsis kov li no ces cov suav ntawd thiaj li hais rau hais tias, Yog li ntawd no ces nej coj peb mus saib seb yog tuag rau qhov twg no ces muaj Hmoob coj mus no los mas, muaj Hmoob coj mus tab sis mas tsis paub hais tias yog leej twg kiag no na. Ces Hmoob txawm coj mus saib kiag ces ub, suav txawm muab cov pob txha khaws nqa mus tsev lawm. Ces suav yeej chim chim na, suav yeej chim chim ces suav mus tsev lauj no ces twb mus tau ntshe yuav muaj cheeb tsam li ib lub hlis kiag lawm. Txawm nyob los txog rau lub caij ntawd yog lub caij uas nplej tab tom siav daj qab hnab ntsuag qees ntawd na. Ces tus yawg Tsav Txhiaj no thiaj li hais rau pog Tsav Txhiaj hais tias hnub no ces yawg Tsav Txhiaj yuav mus saib cov nplej seb ho puas muaj npua teb muaj dab tsi los noj no ces txoj kev tuaj mus rau tim yawg Tsav Txhiaj daim teb nplej no ces yog kiag txoj kev uas thaud yuav tuaj mus rau puag nraum teb chaws Suav no los mas, txoj kev uas thaud yawg Tsav Txhiaj tua tus Suav ntawd no los mas. Ces ntshe cov Suav ntawd twb uas chim chim ces cov Suav ntawd twb tuaj zov yawg Tsav Txhiaj tau ob hnub peb hnub lawm no na. Ces hnub ntawd yawg Tsav Txhiaj txawm tuaj mus lawm lauj. Yawg Tsav Txhiaj tuaj mus ces ub, Suav nyob puag tim kev tos ces yawg Tsav Txhiaj tuaj mus txog ces ub, Suav txawm muab yawg Tsav Txhiaj ntes no na. Ces muab yawg Tsav Txhiaj ntes ces yawg Tsav Txhiaj cov khau thiab yawg Tsav Txhiaj lub kawm poob rau ntawm qab ke. Muab yawg Tsav Txhiaj luag rau nram qab ke ces muab yawg Tsav Txhiaj coj mus ntaus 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 ntaus, muab ntaus kaus hniav lov tag ho muab txiav ntiv tes ntiv taw tu tag rau nram qab ke nrad, txiav pas npuj qhov ncauj, txiav pas npuj qhov ntswg, npuj qhov quav li no na. Suav mas Suav tsim neeg mas tsim tau lim lim hiam kawg nkaus li thiab os. Ces thaum no lauj, Suav muab yawg Tsav Txhiaj coj mus ntaus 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 tuag li ntawd rau nram qab ke ces ub, Suav txawm khiav rov qab mus lawm. Ces thaum no lauj, yawg Tsav Txhiaj poj niam tos hnub no ib hnub ua cas tsaus ntuj tsis pom yawg Tsav Txhiaj los li thiab. Hmo no tos ib hmo, xav hais tias ntshe yog yawg Tsav Txhiaj uas mus saib teb, ntshe yog muaj npua teb noj nplej ces yawg Tsav Txhiaj zov npua teb lawm xwb no na. Ua cas tos hmo no ib hmos kaj ntug tag kis hnub ntawd ib hnub tav su dua los ua cas ntsiag to xwb. Tsis hnov yawg Tsav Txhiaj ua suab sab qhov twg li ces ub, tus poj niam txhawj txog no na hais tias nws tuaj mus nws twb tsis ntim mov ntim su dab tsi li, tuaj mus tau ib hmo thiab hnub no ib hnub lawm mas ntshe yog nws tshaib plab heev lawm lauj no ces hnub no ces twb yog tav su dua ntawd ces pog Tsav Txhiaj mam li ntim su ces pog Tsav Txhiaj thiaj li tuaj mus no na. Pog Tsav Txhiaj tuaj mus txog rau puag tim teb nplej ua cas ntsiag to xwb, hu qhov twg los tsis hnov teb, hu qhov twg los tsis hnov teb. Pog Tsav Txhiaj thiaj li tig loo rov qab los tsev ces ub, los txog tsev ces los hais rau kwv rau tij hais tias seb sawv daws puas pom yawg Tsav Txhiaj. Tej kwv tej tij los hais tias tsis pom, nug hais tias twb ploj thaum twg lawm. Ces pog Tsav Txhiaj mam li hais tias ub, nws twb mus tau nag hmo ib hmo, hnub no ib hnub tsaus ntuj no ntsiag to, kuv twb mus nrhiav txog puag tim teb los tsis pom li thiab. Ces cov kwv cov tij thiaj li hais rau pog Tsav Txhiaj hais tias ua siab loj, hnub no los yog tias hmo no peb tos ib hmos seb nws ho puas los. Yog tias hmo no ib hmos nws tsis los thiab no ces tag kis npaj tshais kom ntxov peb mam li mus nrhiav no na. Ces hmo no tos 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 ib hmos los ua cas ntsiag to xwb lauj, tsis pom yawg Tsav Txhiaj los tshwm qhov twg li. Kaj ntug kiag tag kis ces ub, pog Tsav Txhiaj lub siab nyob tsis tus lawm lauj, txhawj txog yawg Tsav Txhiaj dhau lawm. Ces pog Tsav Txhiaj thiaj li mus thov kwv thov tij hais tias li cas los hnub no kom sawv daws qee tej dej num ub no sawv daws tuaj mus pab pog Tsav Txhiaj nrhiav yawg Tsav Txhiaj ib hnub tso, seb yog tus txiv ho mus rau qhov twg lawm no na. Ces lawv noj tshais ntxov ntxov ntawd ces tej kwv tej tij sawv daws thiaj li tuaj mus sib pab nrhiav ces lawv taug kev pem no tuaj mus txog rau ntawm qhov chaw suav tos yawg Tsav Txhiaj ntawd ces mam li pom ua cas sab niag khau hle ntawm qab ke. Ces mam li saib ces ub yog yawg Tsav Txhiaj sab ces mam li ncav kiag saib nram hav zog ces ua cas lub kawm poob rau nrad thiab. Ces lawv mam li ua tib zoo saib ntawd ces ub kab tho tog kab ntawd rau nrad lawm, lwg ces qaug tag ntawd rau nrad ces lawv mam li taug ntawd rau nram hav zog, deb thaj tsam li ob daim teb rau puag nram qab ke na. Ces lawv mam li mus nrhiav txog rau puag nrad ces ub mos ntsuab ya li loo ces lawv mam los mus xauj ces ub yog yawg Tsav Txhiaj tiag lauj. Suav muab yawg Tsav Txhiaj ntaus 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 taub hau tawg tag, txiav pas npuj pob ntseg npuj qhov ncauj npuj qhov ntswg txiav ntiv tes ntiv taw tus tag pas ces npuj pob tw los yog npuj qhov quav tshab rau pem tej hauv siab tag li lawm. Ub, ua rau cov neeg tej tug siab me mas yeej tsis tau luag saib kiag li no na. Ces thaum no lauj, tej kwv tej tij mam li ua tib zoo saib ces suav sau tau ib daim ntawv muab rhais rau ntawm ib sab niag pob ntoos ces sau ua ntawv suav xwb. Ces thaum no lawv mam li nqa daim ua ntawv suav ntawd los mus thiab. Ces lawv tsis paub yuav ua cas ces thaum no lawv mam li muab cov pas uas lawv uas nkaug yawg Tsav Txhiaj ntawd na mam li muab cov hmuv ntawd lauj ib tug zuj zus ib tug zuj zus ces lawv mam li muab yawg Tsav Txhiaj kwv los mus rau pem qab zog pem no ces yawg Tsav Txhiaj twb tsis zoo coj los pam lawm na vim rau qhov tias lawv muab ntaus lim hiam dhau lawm ces doog tag lwj sai sai ces lawv coj yawg Tsav Txhiaj coj los faus tso rau pem qab zog pem no ces ub mam li muab daim ntawv ntawd coj mus rau cov neeg uas txawj ntawv suav nyeem. Ces thaum no lauj lawv mam li nyeem ces hais tias yog yawg Tsav Txhiaj tua lawv tus yawg lawm. Chim lawv siab dhau ces qhov lawv muab yawg Tsav Txhiaj tua no ces yog tua pauj ntag no ces thaum no tej kwv tej tij mam li nug lub paus lub ntsis ces pog Tsav Txhiaj thiaj li piav qhia rau tej kwv tij hais tias ub yawg Tsav Txhiaj yeej tau ua li ntawd rau tus thaub suav laus thaud uas tuaj ua dab dib yawg Tsav Txhiaj cov nyiaj li ntawd lawm ntag. Tab sis mas 10 choj nyiaj uas muab rau tus thaub suav laus no ces yeej tsis tau rov qab lawm na, xyov yog thaub suav laus coj los mus zais tso rau qhov twg lawm tsis paub li lawm. Tej kwv tej tij hais tias yog li ntawd ces ua twj ywm xwb na, tej teeb meem no ces tsis txhob npav ua plaub ua ntug rau leej twg, suav yog suav tiag tiag. Ntsia qhov uas lawv tua yawg Tsav Txhiaj xwb ces ntshai lawm tsis tau luag nrog suav ua plaub ua ntug lawm. Tsuj no na ces cia li tsuj ntsiag to qhov ntawd tsis ua plaub ua ntug rau leej twg li. Tom qab no ces lawv mam li muab yawg Tsav Txhiaj tso plig ces lawv mam li ua lub ntees tom qab thaum lawv tso plig ntawd no na. Ces yawg Tsav Txhiaj lub neej los yog txoj sia tsuas yog los tag li ntawd lawm xwb. Mas nyob rau txoj no ces tsuas yog muab tham thiab piav los tso tseg txij li no lawm thiab xwb na, kuj tsis paub hais tias nyob li ntawm yawg Tsav Txhiaj tej tub ki los yog tej xeeb leej xeeb ntxwv ne niaj hnub tam sim no ho yog pab twg los yog pawg twg lawm ces yeej tsis paub li lawm na. Es yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, xws li nyob rau txoj ntawm no ces tsuas yog los ntsib sawv daws li no xwb, vam thiab cia siab hais tias thaum sawv daws mloog tag lawm los sawv daws yuav tau txais ib txoj niag kev lom zem nrog rau ib qho niag kev kawm kev paub me me nyob rau txoj no thiab. Es txawm yog hais tias leej twg ho twb paub txoj dab neeg los yog txoj keeb kwm no zoo, muaj tej qho qhov twg kuv ho tham tau tsis meej tsis ntxaws raws li uas sawv daws paub no los zam lub txim pub thiab. Es nyob rau txoj no ces tsuas yog los ntsib sawv daws li no xwb, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav pab txhawb nqa kuv nyob rau lwm txoj tom ntej thiab nawb. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws os.